Bien, hola amigos, ¿qué tal? Estamos aquí para hacer otro tutorial, algo bien sencillo, pero que surgió en el grupo de Cinema 4D castellano. Alguien preguntaba, eh, hacía una pregunta, ¿verdad? Más bien de cómo lograr un efecto parecido al que les voy a mostrar ahora. Yo tengo aquí en esta carpeta la pregunta. Decía que quería saber cómo hace una animación como la que aparece aquí. Muchos ya les comentaban que con After, que con Cinema, etcétera. Según parece, con After Effects pues pudiera ser mucho más fácil, según lo que iban comentando. Y otros, bueno, que sí, que con Cinema se puede hacer y tal, pero parece ser que muchos piensan que hacer esa animación con Cinema es muy complicado, y personalmente creo que no es así. Entonces, esto es una captura también del mismo video. Entonces, el video es fácil, es solamente este logo y tiene una animación aquí tipo ecualizador, donde se mueven unas barritas según suena la música. Entonces, este es el video. Ustedes lo pueden buscar en YouTube si quieren verlo. Yo lo tengo aquí. Básicamente es esto. Según la música va sonando, pues estas barras se mueven y hay una emisión de partículas que, según parece, no tiene nada que ver con el ritmo en sí de la música, sino solamente se emiten y mueren en un punto. Entonces, bueno, voy a dejar que se vea un poco más el video. Ahí se aprecia. Está muy bonito el efecto. Lo que quiero hacer no es hacer algo que se vea exactamente igual, sino con mostrar cómo se hace un efecto como este. Entonces, para que se vea definitivamente, ya que hacerlo directamente en Cinema 4D no es algo tan complejo. Entonces yo tengo esta carpeta, como dije, aquí está la información de ejemplo, la referencia, etcétera. Esta es otra carpeta donde voy a grabar el proyecto, ahora mismo está vacía. Y esta es la otra carpeta donde tengo mis assets. Entonces, los assets son elementos que voy a usar en mi escena. Por ejemplo, el audio, que ya lo extraje del video. Este logo que me he creado, aquí en Photoshop lo hice. Algo muy básico, solamente para hacer, digamos, algo similar a lo que le mostraba. Bueno, este es el archivo editable ya de Photoshop, y esta es la imagen de fondo que voy a utilizar. Se pudiera hacer el efecto sin necesidad de poner una imagen de fondo y tal, y luego se puede componer en otro programa, pero le voy a dar más o menos el ejemplo de algo similar ya hecho todo ahí en Cinema. Entonces, volviendo aquí a Photoshop, este logo, como pueden ver, son curvas. Estos son curvas que se pueden editar. Entonces, esto se puede exportar como Illustrator. Si le da la opción de exportarlo como Illustrator 8, trazo de Illustrator, ¿eh? Si lo puede exportar así, en Cinema le reconoce esos trazos y ya le queda la imagen perfecta en Spline. Otra opción que yo utilicé fue exportar esto como un JPG. Lo exporté como un JPG porque simplemente voy a usar una herramienta que aunque esté en Cinema, casi no la usan, y a veces pues saca de apuros, puede resultar útil utilizarla. Entonces, ya estoy aquí en Cinema. Entonces lo primero que voy a hacer antes de pasar a mostrarles eso es que quiero modificar un poco cómo se ve aquí el viewport. Estas franjas negras de aquí para modelar a veces molestan un poco, entonces lo que voy a hacer es que la voy a quitar. Estas opciones están, si buscan aquí, visor,
les sale. O sea, por ejemplo, tienen cualquier otra cosa ahí. Ven aquí, configuraciones del visor, entonces aquí pueden ver en opacidad, pueden subir o bajar. Para modelar, yo suelo quitarlas. Ya a la hora de sacar un render o hacer alguna animación, pues sí las pongo, porque lo que está en la parte negra no se verá en el render y lo que está aquí dentro sí. Entonces algo que nos ayuda a saber exactamente lo que va a salir en el render. Lo voy a cerrar. Listo. Entonces aquí también en filtro, de momento no me interesa tener la cuadrícula y la quiero quitar. Algo así. Me voy a guiar de lo que es el piso por estos ejes. Bien, entonces les decía, vamos a usar esta herramienta que está aquí en las opciones de spline. Se llama vectorizar imagen. Con esto podemos importar una imagen en blanco y negro. Y de esta manera obtenemos el perfil, los bordes, las splines de esa imagen, los contornos de esa imagen. Por ejemplo, voy a venir ahora y voy a buscar aquí mi logo JPG. Le voy a decir que no. Y ya tengo aquí el logo. Entonces, como podemos ver, no está muy bien contorneado, se ve un poco extraño en relación a la imagen. Pero podemos aquí en la tolerancia arreglarlo un poquito. ¿Ven? Una vez que lo tenemos así, yo puedo hacer esto editable. Le voy a dar la tecla C, o pudiera venir aquí a hacer editable. Ya esto es un spline que yo puedo editar, modificar a mi gusto. Entonces ya ahí puedo arreglar todas las imperfecciones que tenga. También pudiera haberlo hecho en Illustrator y ya venía así en curvas y no hay ningún problema. Si yo quisiera arreglar un poco esto, pues yo pudiera ir seleccionando algunos bordes, decirle aquí así, ir modificando, pudiera borrar los puntos innecesarios, por ejemplo, y voy corrigiendo el trabajo. Yo, para fines de no perder mucho tiempo con esto, pues ya lo tengo más o menos corregido, por lo menos una parte. Entonces lo que voy a hacer es que voy a borrar este y a mostrar ya el que tengo aquí. Como se fijan, corregí todos estos bordes de acá. Esta parte la dejé así porque no le iba a dedicar ya más tiempo a esto, ya que el efecto en sí que nos interesa es el otro. Solamente quería mostrarle esto para que sepan que tienen esa herramienta, porque a veces hay personas que saben usar Photoshop pero no se manejan muy bien con las splines. Entonces empezar aquí con una spline a hacer cualquier cosa, de repente no sienten que tienen mucho control. Entonces bueno, esta es una opción que pueden utilizar en ocasiones. Vamos a borrar esto. Esta parte incluso la pueden editar también. Si yo, aparte de arreglar, yo de repente digo no me gusta aquí como quedó esto, pues yo puedo seleccionar esta parte, boom, la borro. Entonces ya solamente me estoy quedando con esto, por ejemplo. Entonces vamos a trabajar así en este ejemplo que les quiero dar. Entonces voy a venir aquí, extrusión, presiono Alt y doy clic y ya me queda esto puesto. Entonces tenemos ya una extrusión, le pudiera dar más o menos. Como vimos en la imagen que tenemos aquí, no, perdón, esta no es. Aquí en las referencias, esto es plano, esto no tiene profundidad. Por lo tanto, pudiéramos o no darle una profundidad a esto, pudiéramos usarlo así, bien delgado y tal. Yo lo voy a dejar con un poquito, solo por cuestión de gusto. De todas formas, luego para el render podemos hacerlo en una vista frontal y ya. Entonces, básicamente ya tenemos esa parte lista, que es nuestro logo. Voy a poner aquí, logo. Bien, puedo también venir acá y decir fondo y buscar, creo un nuevo material,
Vamos a buscar nuestra imagen de fondo. De momento le voy a decir que no me la copie y la voy a poner aquí en el fondo. Entonces la imagen aquí se está distorsionando por el tamaño que tengo en la configuración de render. Entonces abro un material y las configuraciones de render y veo aquí que la imagen tiene una resolución de 1920 por 1080. Entonces voy a cambiar esos datos. 920 aquí 1080, y ahora sí el visor me está mostrando la imagen en su tamaño completo, real, y también el render será en ese mismo tamaño. Entonces voy a crear otro material aquí. Los materiales los estoy creando haciendo doble clic en un espacio vacío del gestor de materiales. Pudiera también venir aquí a crear nuevo material y se crea. Entonces voy a deshabilitar aquí, a crear aquí la velocidad, le voy a poner blanco, nombre, y a estos fondos. Esto es solo para organización. Mientras más ordenado nuestro trabajo, pues más fácil es luego editarlo. Entonces minimizo eso y ya tenemos aquí esto. Ok. Vamos a crear entonces ahora un cubo. Vamos a cambiar su tamaño pequeño. A ver, así, y a bajarlo. A ver, algo más o menos. Entonces lo voy a hacer editable. Letra C. En modos. Voy a venir aquí para mover el eje de coordenadas. Lo voy a poner acá. Estoy tardando más tiempo porque voy explicando, pero esto se puede hacer en 5 o 10 minutos y ya. No hay que complicarse mucho la vida. Entonces voy a escalar esto, lo voy a poner pequeñito. Una cosa tal que así. Entonces bien, teniendo ya este elemento aquí, que va a ser lo que nos va a hacer el efecto de ecualizador cuando suene la música, le voy a buscar aquí en Mograph un clonador. Sale clonando hacia arriba. Voy a decir que no, que lo quiero en X. Voy a poner hasta aquí más o menos. Entonces voy a cambiar aquí a punto final y voy a aumentar el número de clones. Quizás ahí está bien. Entonces esto es solo para ejemplificar, entonces bien, tengo eso ahí. Estos son mis clones. Le voy a poner ecualizador. Si voy aquí a esta vista, exacto, ahí no se ven los cubos. Voy a copiar este material también aquí y listo. Entonces, teniendo el ecualizador seleccionado, voy a buscar en las opciones de Mograph Effector, Sound Effector o efecto de sonido. Bien, vemos las opciones, está todo perfecto. Veo aquí en mi clonador de Mograph en efecto que tengo aplicado el efecto. Entonces bueno, vamos a editar ese efecto. Archivo de sonido, seleccionamos y buscamos el audio. Le digo que no lo quiero copiar de nuevo, ya lo tengo. Entonces vamos a ponerle aquí paso. Si yo dejo esto en todo, por ejemplo, le doy un play, ven cómo se mueve todo. Voy a ocultar un momento nuestro logo, voy a ocultar un momento el fondo. Entonces tengo aquí mis clones. Si le doy play
aquí ya se empieza a aplicar el efecto. Muy simple, muy fácil. Con 2 clics ya el efecto está ahí. Pero todavía no está como yo quiero. Entonces aquí en todo le cambio las opciones a paso. Y vemos como ya el efecto trabaja de forma individual sobre los clones. Voy a parar aquí. Ustedes no están escuchando la música cuando yo le doy a reproducir aquí porque me he colocado los audífonos para que no esté molestando el sonido de la música cada vez que hago las pruebas. Entonces voy a aumentar el tiempo. No sé cuál es la duración exacta del audio, pero digamos que yo voy a poner aquí un número X de fotogramas, 5000 quizás. Voy a ampliar esto y le doy. Esto es para que el audio pueda reproducirse todo este tiempo y el efecto pueda verse mejor. Ok, lo voy a pausar. Lo primero que veo es que el efecto está sucediendo hacia arriba. O sea, las ondas van hacia arriba y yo quiero que vayan hacia abajo. Entonces esto lo cambio aquí. Cambio esta opción y ya ahora el efecto va a ser hacia abajo. Bien. Puedo mostrar otra vez acá. Y tenemos algo ahí, ¿ven? Fácil. Entonces, ok. Lo otro que está pasando es que me está moviendo este cuadro de forma en pequeños cuadritos y yo quiero que se estiren, o sea, quiero afectar la escala. Voy a buscar aquí, entonces, qué parámetro me va a ayudar con eso. Aquí vemos que es la posición lo que estoy editando. Yo no quiero la posición, quiero la escala. Le voy a poner una escala, digamos de 8. Ok, está afectando la escala, pero le está afectando hacia arriba una vez más. Entonces le voy a poner menos 8. Aquí ya está en la dirección que yo quiero. Puedo aumentar esa escala. 8, digamos 10. Y ahí vemos el efecto. O sea, prácticamente ya tenemos el efecto ahí listo. Lo que veo que los clones quedaron muy cerca. Puedo ir y editar eso. Algo así. Vamos a ver. Vamos a dejar que avance un poco más el tiempo. Esto podríamos moverlo porque está separado perfectamente. Bien, entonces ahí se puede apreciar el efecto, está hecho. Con esto de aquí podemos aumentar o disminuir la fuerza del efecto sobre los clones. Entonces hay varios parámetros más que pueden sernos útiles en un momento dado, según lo que queramos hacer, que cambie de color según la música, muchas opciones, pero básicamente este es el efecto que se necesitaba para crear algo como esto. Entonces, muy simple, muy fácil, no nos ha tomado prácticamente nada de tiempo. Pudiéramos seguir configurando más cosas, pero ya ahí prácticamente está hecho. Nos faltarían las partículas. No es una cosa tampoco del otro mundo.
Pudiéramos agregar aquí un emisor. Vamos a ver. Voy a girar hacia abajo. Lo voy a posicionar. Por aquí. Vamos a ver. Estoy en la vista superior. Voy a tratar de posicionar esto lo mejor posible. Algo así más o menos. Yo creo que ahí está la posición que nos puede servir. Acá voy a volver a ocultar esta parte para hacer las pruebas. Entonces, emisor, partículas. Vamos a poner que la emisión dure todo lo que va a durar la animación, por ejemplo. Voy a darle, a quitar esto un momento. Empieza a emitir. Entonces en velocidad vamos a ponerle 8. Está todavía muy poco. Podemos poner, no sé, 15. No. Una velocidad que nos funcione. Duración y frame. Bueno, queremos que las partículas mueran en un punto más cercano. Vamos a ver. Ponemos un valor que nos sirva, 50 quizá. Exacto, aquí ya las partículas empiezan a morir a esta altura. 60, algo así. Una variación de eso, igual en la velocidad, un poco de variación también, para que algunas sean más rápidas y otras más lentas. Pues más o menos esto es el efecto. En cantidad, pudiéramos emitir más cantidad de golpe. 50 y 50 para el reloj, algo así. Ahí ya tendríamos el efecto de las partículas. Claro, esto no se renderiza. Esas partículas no se renderizan por sí solas. Tendríamos que crearnos, digamos, una esfera. Voy a ponerle 4 segmentos. Como eso va a estar pequeñito, no se va a ver. 0.1 quizás. Y la vamos a poner aquí dentro. Vamos a copiar también este material. Estoy dando control y arrastrando el material para copiarlo. También pudiera venir aquí y agregarlo. Entonces, ok, vamos a ver si el material se renderiza o si está muy pequeño. No se ven todavía las partículas, son muy pequeñitas. Voy a agregarle 0.5 ver. Exacto, aquí se empiezan a ver. El fondo hace que no se vean mucho, pero vemos que sí que están ahí. Vamos a ver. Bueno, ahí tenemos el efecto. Tenemos el ecualizador, que le podemos aumentar o disminuir el efecto. Tenemos las partículas, tenemos el fondo, tenemos todo. Si mal no recuerdo, pues aquí se ve que esto como que brilla un poco. Para eso simplemente, si vamos a sacar el render, podemos venir aquí, efecto, creo que es destello, no, destello no es, hay un efecto de resplandor, sería fosforescencia, vamos a ver, sí, este mismo, fosforescencia, para intensidad
de 100, tamaño no sé, de 2, para ir probando. Y bueno, ahí el efecto está brillando, pero está muy fuerte, está muy intenso. Vamos por el tamaño de 1. Okay, ahí más o menos se ve el efecto. Podríamos bajarle la intensidad aquí. Más o menos. Sería cuestión de ir ajustando para que el cielo no se queme, etcétera. Pero en pocos pasos, digamos, tenemos el efecto que queríamos. Es algo sencillo, o sea, no sé por qué se lo encontraban tan complicado hacer esto en Cinema. Yo he perdido más tiempo tratando de ir explicando y tratando de hacer los pasos un poco más lentos para que ustedes puedan seguirme, pero no es algo complicado, por lo menos el crear el efecto. Ya el lograr quizá una estética más como queremos se toma un chin más de tiempo porque hay que ir ajustando valores, haciendo pruebas, pero no es algo tampoco del otro mundo. Entonces bien, ya eso sería todo por parte de este tutorial, de este pequeño tip, digamos. También les quiero invitar a que pasen por esta página que estoy creando aquí en el Facebook. Es facebook.com/3dvasquez. Es un perfil que he creado. Aquí lo que quiero es ir compartiendo informaciones de más personas que hacen tutoriales relacionados al 3D, de los tutoriales que yo hago,